maraa feere. Si miɗo marnoo feere on, mi irayno mo hara mo wuuri. Teno na yo Allah lanndito lan. Accee tun fewjondiren. Sabuna ɗum ko mone. Fii honɗum? Mo heɓuɗon on, ne'ee mo. Mo mi heɓi on, mi ne'a. Ko ɗum ɓurata moƴƴude ka diina e ka dawru. Ko ɗum woni sonjataa kawtal ngal, sonjataa leydi ndin. Ko ɗum waɗata kadi nafa ɓanta leydi ndin. Kono si en sonjindiri, moƴƴaa. Yaafee, Imam. Ko waɗi mi ari mi holli on, ko ɓay ko enen wondi ɗoo. Si tawno ko goɗɗo goo, mi geranayno hoore am. Ko mi gaynata non. Ko golle am kiɗɗe non. No, Imaamu, ɗum hewtaa ton. Hay hakkunde paykoy, ko nii haaniri. En toroto Allah ballal, yo Allah sansu. C'est-à-dire, o yi'ay imaamuujo hino heɓa artisiijo. Artisiijo no heɓa imaamuujo. Ko Allah waɗata. Hiɗa heɓa goɗɗo, a heɓataa ɓernde makko nden. E ko ɓe wi'i, ko ɓe wi'i kon, ko wuuri no yalta e nder ko maayi, ko maayi kadi no yalta e nder ko wuuri, ko wano ni. Few, few. Naano ɗum an karamoko wuuri. Anndaɗo kadi wallo. A heɓataa non ɓiɗɗo tawa ko yaare, layon, alvin, segele, pirti parta, hara ko ɗum o wi'e. Imaamu ɗum kontotaako. Mi konto o ronkintini jaaja makko ley, yaay makko ley ga. Jaaja o nattiri jaaja teppere, laakara teppere, Imaamu. Mi wowli, mi ronku, mi jeeji, mi ronku. Oɗo mi an, jooni miɗo fewjude joomi on kadi mi ndaara. Ay ko kanko tagi. Na fii si mi wara. Miɗo fewjude joomi on mi ndaara. Haray Imaamu mi wi'a mo haray mi weltike foto na seeɗa. Yo Allah hokku on baraaji ɗin. Yo Allah no waɗan on joddi aljanna nani. Mais illa inchallah mi darta yi. Mi weltike fota. Haray ay wagu to on battike. Min ka Allah naatude mi woni. Awa min ɗo na ƴettude salligi ɗo heña nani. Albarka mo. On jaaraama Imaamu. E Imaamu ñaala. Albarka. On jaaraama. Ko ɗum nan ɗaanaade o kinni ko ni ni ɗaanaade de ƴeew. Hee. Woy. Ni hiɗa ɗaanaade. Façon. An hay goɗɗo innuma arɗo ɗo ya innuma miɗo yaade ala ɗaani. Ko ɗum la ɗaanoraade ni tun a. Mi waalo to Allah ndaari tun. Ɗaaniɗaa ɗo. Hiɗa ɗaanoo tun. Haa yimɓe yonde ndaarugol télé ɗum, si ko min tun mi ɗaanoo. Ɗum min ni yo mi naatude, naatugol a yaltugol tawi a ɗaanike. An kay ko ɗo min a ñaame, naatugol a yaltugol mi tawi a ɗaanike. Ma ñaami a alaa ɗum. Ɗa ɗaanaade. Jiwo goɗɗo. Jiwo. Ko ɗum wonɗa ɗaanaade. Ɓay na, hey, mi sankete jooni. E ngiɗo ɗaanoo, miɗo yewtude e ngii ɗaanaade. Ko ɗum woni problème ma o? Foccii ɗo taw, foccii, waɗii ni. Wonɗaa ɗo walla lato laaƴaandi. Ndaaran ɗo gite, ɓee ko gite ɗe moƴƴa yiyaama. Hey, gite ma no wayi? Min non ko ɗum faala. Mi faala ya haalanan ko honɗum woni e ma tigi, tigi, tigi on. Parce que ni, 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 a, ni, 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 a sanji dey. Ni, ni, a sanji few. Haalanan ko honɗum woni e ma tigi, tigi, tigi. Ɗugita ɗo. Ɗum no heewi ɗo ko ka faala waɗa e ni kuma ɗo. Awa, bi walo sa wonta. Modi. Ko honɗum woni problème ma? Ko honɗum woni problème ma? Ko honɗum woni e ma? Ami accu. Haalanan si a reedi. Haalanan si a reedi. An a laaɓaa ka wonɗaa ɗo. Haalanan si a reedi. Entre men enen ɗiɗo. Enen ɗo ɗiɗo koye goreeɓe. En suuɗindirtaa. Sa anndii a reedi, haalanan. Ndaare solution. Kono si a fanki, mi anndinii ma borroyte ɗan. Ko haalanan si a anndii ko a reeduujo. Si a anndii a reedi. Acciri ni, fi Alla ko. Ee. Pilandi ma ko ɗum. Anndi reeduujo ko satti lii ngee ko. Si a anndii a reedi, haalanan. Accu fi. Accu, miɗo suti ma goy. Ah, pardon. An ko mbralan. Parce que la suti a change. Kono mi jooni ɓe woyi yaltude, a yaltata. A mumu tun. Ɗo noon e ñande kadi mi na forcé, na obligatoire ko be mi yalta. Kono si mi ala programme ko yaltire lan kay sala mi yaltira. Kono tuuti ma. Ka tuuti ɗo wara ko reedujo. Yee. Adiya. Pali. Mi sella. Ko pali. Ko pali yon. Ko ɗum won ma ɗaani. Tuuti ɗo woreede tan. Ko tuuti ɗo wara ko reedujo. Mini kala ɗo ɗaani kadi. Ɗum noon kadi ko on. Goɗɗo alaa mo ɗaantaako non. Alaa mo ɗaantaako. Anndaa maladie ɗum ana woodi, nan ɗoyngol. Jiwo. Ah, ciɓutenayi. A annday min ko pati an neyla. Fii si ko pati ma neyma, fii ala. Hay mi ndaaru ma neyla. Wala yenanaade ɗum reedu. Mi fanki. Mi inni ma si tawi ko a reeduujo, anndu. Accu fii Allah sanzana lan kan ala. Trouver solution. Mi fanki. A nananaali lan kono yaw. Haylu boɓo e ma yaa. Nani? Mi haalay tun ñaapatalan la. Ɓayre mi sutti ko, mi sutti ko. Salamu aleykum. Ya. Amin, nalaga. Jam. Ɗum waɗi. Ay, wuɗde. Baabe, joynan jullere nden. Andi mi jaaje mi. Abbo lan to. Waɗi. Yandi gili law min mi yetto ma. Sa ari ɗo ya waɗu ma feema. O, abbo, ay, andi ja joni. Joni mi feƴƴiti ko jeni. Andi. Ngari, ani wira wowlande. Piiji woni feƴƴiti. Tokora baaba jooni non o feeti. O feeti jooni few. Wano. Jooni o yehi han o feƴƴiti limite o. Huunde bee hino mari limite, jooni non nde feƴƴiti. Nde feƴƴiti few. Awa. Imaamu ñaalal. Premier imaamu on ka jaamiyu men mawɗo ɗo. Jaamiyu amen mawɗo on ɗo ka onon no woɗɗiti. Ko on ɓiɗɗo makko on kadi, o jokkondiri e mum. Hannde imaamu on, ko yawɓe jemma hino wulla e an. Bimbi subaka mi, ka dambugal am ɓe tawi mi. Tokora baaba jooni, ko on ɓiɗɗo makko bajjo mo mari ɗon, mo anndirɗen ɗon, on muumi Alla. Ko o dare. O war mo? O waraa mo. O jokki on ɗon, ɓiɗɗo makko, o jokki. Mi lanndi ma si o piyu mo. Ay, ay, oy non jaaja ko mon wowli ko sene ji. Non, jaaja oy non. Si mi wowli gono woni bonire ko tokora baaba waɗo ñeɗi. Min ko wela tan, si ɗen yewtude, yewten haala makko baaba. Premier imam, ɓiɗɗo makko on, on no heƴi ka suudu, ka o heƴaa ka suudu. Hiɗa anndi tokora baaba ƴawre mon gine. Mo wona ko wonɗen. Ay si debbo okki ka nder gayka. Ko lanndi maa mi ko wowlanan ɗum. Kere ko ngiiru. Sakko woni ara si goɗɗo naati e ngayka o naatay. Na o ngiiru goy. Na o ngiiru goy. Ngol nan ko faalɗaa wolde ko ngacca o. Jaaja, abbe, tun ɗon wala non. Jappa ɗo. Wa jigoru si e hendi ke ɓendu ko. Wowli ko faalɗaa wolde. Wowlirana mi doy. Ko mi jaaja ma, na mi gore ma, na mi denɗam ma. Ko tokora baaba woni e waɗde, o wowliri doy waɗa maafe ma. Ɓiɗɗo imam on o piyu mo ka o war mo. Fiya mo jaaja, on jaadondiri e makko. Imam on non yiɗa. Hiɗa, hiɗa few, hiɗa, hiɗa. Ko mbo yiɗi ko tokora baaba mo men yahi tawoyi ɓiɗɗo maɓɓe on ton o njaati mo. Jaaja, min mi anndaa, jaaja, min mi anndaa ɗum ɗo woniri. Kadi kori ko tokora baaba, min mi anndi on ko tokora baaba watta ɗum. Tokora baaba hannde ka nder quartier ɗo, debbo kala ko woni tokora baaba yanay. Jooni ko Lukkumaan, Layo, Brésil, do, ko ɗum tun jooni o noddirte. A yeeto lan miɗo anndi ɗen inɗe fof. Voilà. Kono min ɓe aray ɓe tawan mi ɗo goy. O yaata o tawoya ɓe goy. So yahi o tawoyi ɓe, ko ɗum woni wowlata. Mi annda, premier. Wi'uma. Ɓe inni tun, ɓe ñan tun, ɓiɗɗo maɓɓe e on no. Tokora baaba, jo mottini ɓiɗɗo maɓɓe on. Ko ɗum ɓe inni la. Ay, haray non ka woni ga ko ka maaɗo waɗata ɓe. Si tawi woni a yii toon ɓiɗɗo imaamu. Yo. Jeenabu mo makko, ay ko Jeenabu mi taɓi no wiyee. Yo kala murtuɗo ko ɗo warete ɗaɓɓite. Jaaja, na kala murtuɗo on, kono ay ko tokora baaba ɓe wowli fii mum. Wuuri, wuuri, waɗu ma feema. Wuuri a heɓay tension. Wuuri a heɓay tension e hoore fenaande. A heɓay tension e hoore fenaande. Waɗu ma feema, si na ɗum a heɓay tension. Waɗi doy. Jaaja hatti. C'est-à-dire, mi wowlaniino ma fii tokora baaba jooni ɗon. Yo. Mi on, ta problème ji. Hakkunde Alla kala ko yawɗo ton tawi mi fii makko. Fiirooɓe tokora baaba ɓen. Mi fewtinay ɓe han kama. Awa, gasi. Mi tintinay ɓe han ɗo. Problème ji makko ɗin mi ronki. Ko wiimi yaade. Haala non tokora baaba, ñande o tippito wo hakkunde Alla mi soppaama koyɗe ɗen. Mi soppaama koyɗe ɗen de. Sa waɗaale, sa waɗaale, e ndaranga, sa soppaali mo ne. Sa soppaali mo, ko ɗum mi lanndi ma. Ay, e non jaajo non, si mi wolani on, ko ɗon bonir tokora baaba waɗo ñiɗiɗi.